Tanemmirt. Azul fell-ak, s lferḥ d ameqqran. Ẓriɣ d aṭas, ahat aṭas i k-id-yettabaɛen ass-agi, amaṭṭaf n Ṛṛadyu Tiziri. Uysen ad ẓren amaynut-inek, ad ẓren Buɛziz Ayt Cebib anda d-yeggra. Aṭas ahat n tɣawsiwin ad neɛreḍ ad d-nerr, ad d-nesteqsi ayen mi nezmer. Ẓriɣ tṛeggmeḍ-aɣ, tefkiḍ-aɣ ttiɛad, tenniḍ-d ad d-uɣaleɣ ass nniḍen, ad ilin isawalen, ad d-sawlen imeɣnasen, ad d-nerr ɣef isteqsiyen. D acu kan, ma nekcem deg wawal, ur neṭṭewwil ara kan aṭas. Iḍelli, d 20 yebrir, ḍrant-d tikliwin dinna di tmurt n Leqbayel, ama di Tubiret, ama di Bgayet, ama di Tizi Wezzu. D akken telliḍ kečč deg unnar, telliḍ di tikli n Tizi Wezzu. Tin n Tubiret tettwamneɛ sɣur iɣallen n laman, di Bgayet, s lxir, tella-d akken yella. Asteqsi-inu, d acu d aḥulfu-inek, neɣ d acu ahat i d tamuɣli i tesɛiḍ imi iḍelli, anda tella tikli, ffɣen-d lɣaci s waṭas, imeɣnasen s waṭas, mačči d kra, u keččini diɣen telliḍ di tikli-agi, d acu d aḥulfu-inek? Mi ara d-yas 20 di yebrir, taɣawsa tamezwarut i d-yettasen s allaɣ-nneɣ, d idammen yuzzlen i wakken nekni ad nidir di leqder d lḥerma. Ɣef wayagi, 20 di yebrir, d ass n umezruy, d ass anda i neqqar i tmeɣrasin d imeɣrasen-nneɣ, idammen-nwen werǧin ad azzlen, werǧin ad ruḥen am tadla yečča yilef. Nettak-asen lɛahed dakken nutni rẓan-d asalu, nekni ilaq ad nerẓ azaglu. Ɣef wayagi, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i wid akk yeɣlin akken taqbaylit ad tidir, si Faḍma n Sumer alma d imeɣrasen n tefsut taberkant, ad nɛeddi ɣef Ccix Aḥeddad, Ccix Muḥend Ameqqran, Bennay Waɛli, Besɛud Muḥend Aɛrab, Kamal Amẓal, Meɛtub Lwennas, mačči d yiwen n yitri i d aɣ-kksen akken ad t-id-nebder ass-a. Daɣen, 20 yebrir, tagnit i wakken ad nerr tajmilt i tmeɣnasin d imeɣnasen yettnaɣen yernu ur ttwassnen ara. Akken mačči ala nekni s wudmawen-agi d-yettbanen i yettnaɣen. Llan wiyaḍ fkan-d tazmert-nsen, fkan-d tamussni-nsen, tikwal fkan-d ula d tudert-nsen, mebla ma yella nessen-iten. Alammer mačči d nutni, yili nekni s wigad-agi yettwassnen, ur d aɣ-ttissinen ara yemdanen. Ɣef wayagi, ad as-nerr tajmilt tameqqrant. 20 yebrir, d ass anda yal tikkelt aɣref aqbayli yettarra-d awal i teɣri. I wakken ad d-yini d akken netta d aqbayli, d amaziɣ, mačči d ayen nniḍen. Iteffeɣ-d i wakken ad d-yini netta d aɣref n tlelli, d aɣref yugin tudert ddaw uḍar, d aɣref ur nettdari ara amnar. Iteffeɣ-d i wakken daɣ ad d-yini ma yella adabu azzayri amhersan amesbaṭli yenwa d akken taqbaylit tenger, atan ihi leḥsab-is yecceḍ, imi taqbaylit tella iḍelli, tella ass-a, ad tili azekka, u ad tili i lebda. Mi ara d-yaweḍ 20 yebrir, ttḥulfuɣ am akken ulseɣ-d talalit mi ara waliɣ agejdur-nni n teqbayliyin d yeqbayliyen i d-ifeggḍen ɣer webrid. Ladɣa mi ara nwali ilmeẓyen d telmeẓyin i irefden amennuɣ-agi. Di 20 yebrir n yilindi, nniɣ-d yiwen wawal, di sya d asawen ma tennam-iyi-d melmi tluleḍ, ad wen-d-iniɣ 20 yebrir 2016. Di 20 yebrir n yiḍelli yewweḍ useggas di tudert-iw. Deg useggas-nni, amennuɣ yuẓ ɣer zdat, ikemmel, tekker-d tsuta nniḍen, ayen akken i nezreɛ yemɣi. Iḍelli, nwala di Tizi Wezzu d Bgayet, aɣref aqbayli yerfed aqerru, yugi kennu, yugi azaglu. D D acu ilaq ad nẓer dakken mačči seg igenni i d-ɣlin Iqbayliyen d Teqbayliyin-nni i d-yeffɣen ɣer ubrid. Ma yella i yella feggḍen iberdan n tmurt taqbaylit, tajmilt ad tuɣal i tmeɣnasin d imeɣnasen i la yettnaɣen acḥal ayagi. Gar-asen yella yiwen nezga ntettu-t, yerna di tidet d netta akk i d aɣ-d-inejren abrid. Wagi, Professeur Salem Chaker. Di 1989 yakan i d-yejbed lwelha-nneɣ ɣef wakken nekkni meskud nettnaɣ i wakken tamaziɣt ad tesɛu azal di Lezzayer, werǧin ad d-neffeɣ ɣer tafat. Zik i d aɣ-d-yenna ikabaren-nneɣ, le RCD d le FFS, ɣas ufraren, ɣas gerrzen, werǧin ad ffɣen akin i tlisa n tmurt taqbaylit, acku Izzayriyen ttwalin-ten-id d Iqbayliyen, mačči d imagdayen. Alammer ahat i d as-nuɣ awal, yili ass-agi aql-aɣ yakan di tlelli. 20 di yebrir n tikkelt-a, yezzakel-d belli aɣref aqbayli yettwali dakken tizzayrit d aẓekka, taqbaylit d azekka. Ad s-nerr tajmilt tameqqrant i uɣref aqbayli. D acu, tikwal nettmeslay aṭas ɣef anda d-llant tikliwin, ahat ntettu cwiṭ anda akkenni adabu azzayri amesbaṭli irfed-d adebbuz. Ɣef wayagi, awal-iw d awal ara d-awiɣ ugar ɣef Tubiret. Ilaq ad nẓer dakken ma yella i yella ar ass-a nettmeslay taqbaylit, tajmilt ad tuɣal i temnaḍt n Tubiret neɣ timnaḍin tiqbayliyin yellan di Bumerdas d Sṭif d Ǧiǧel. D nutenti i d ẓẓerb lḥerma, d nutenti i yerran akkin taɛrabt. Ass-agi, ma yella i yella adabu azzayri ur d-yerfid ara adebbuz di Tizi d Bgayet, irfed-it-id di Tubiret, ilaq ad nẓer i wacu. Yebɣa ad aɣ-yekkes Tubiret. Yebɣa ad d-yini dakken Tubiret mačči d taqbaylit. Ayagi, nnan-iyi-t-id di yennayer iɛeddan, mi akken ttwaṭṭfeɣ nekk d yimdukal-iw. D acu d iyi-d-nnan? Di lkumisarya-nni alemmas, lkumisarya central n Tubiret. Nnan-iyi-d d acu ara k-id-yawin ad telḥuḍ di Tubiret. Tubiret mačči d taqbaylit, llan deg-s waɛraben. Dagi ad nefhem dakken bɣan ad aɣ-kksen Tubiret. Imir-nni yakan ssawleɣ-d, nniɣ-d ilaq ad d-tili yiwet n tikli taɣelnawt taqbaylit, une marche nationale kabyle, i wakken ad d-nezziken i Tubiret dakken taqbaylit ur tefki ara deg-s afus, ur tezmir ad tili teqbaylit ma ulac Tubiret. Ahat imir-nni llan wigad ur d-nefhim ara tikti-agi, neffeɣ-d ɣer din. D acu, aṭas i yettwaṭṭfen di Tubiret. Yal tikkelt, imezdaɣ d imeɣnasen n temnaḍt-agi ttcebbiḥen taqbaylit. Ur rwilen ara, ɣas ttwaṭṭfen zdin lqedd, ass-agi ad asen-iniɣ, yat Tubiret, taqbaylit tzux yis-wen. Nekkni nzux yis-wen u mazal ad nzux. Ɣef wayagi, ad d-greɣ i tikkelt nniḍen tiɣri i wakken ad neddukel u ad d-nheggi yiwet n tikli anda ad nemguggi akken ma nella ɣer temdint n Tubiret, u ad as-nini i udabu-agi amesbaṭli, am yiḍelli, am ass-a, Tubiret d taqbaylit i lebda. Tanemmirt a Mass ɣef tririt-inek. Aṭas n ccwami i d-teǧǧat, ama d tafsut n 80, ama d tafsut n 2001 deg uɣref aqbayli. Ma nniɣ-ak-d ass-agi kan, d acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ d tamuɣli-k akkagi ar deffir, ar tefsut n 80, d tefsut n 2001, d umennuɣ uɣur tewweḍ tmurt n Leqbayel ass-a n wussan? Amezruy-nneɣ llant snat n tefsutin. Tafsut tamenzut, tafsut n 80. S tnekra i d-ilulen, tbeggen-aɣ-d d akken nekkni d Imaziɣen. Terẓa lqid n tsusmi, tekkes-aɣ tigdi, tekkes-aɣ akukru. Neffeɣ-d seg uffir ɣer ubrid i wakken ad d-nini nekkni d nekkni, ayen nebɣa d tilelli, ayen nebɣa d tugdut, nebɣa ad nidir d Imaziɣen. Mi ara d-nini Imaziɣen, d azamul n tlelli, ur nezmir ara ad neqbel azaglu nekkni i d-yefrurin si tlelli. Tafsut tis snat, tafsut taberkant. Ɣas ulamma tusa-d di tefsut, berriket fell-aneɣ, imi tegla-d s tazzla idammen. Seg idammen-nni yuzzlen i d-tlul tmuɣli tamaynut, tamuɣli taqbaylit. Tafsut taberkant tbeggen-aɣ-d d akken nekkni d Iqbayliyen. Tilmeẓyin d yilmeẓyen iqbayliyen ɣellin ddaw rṣaṣ ijadarmiyen, win inɣaḍ Izzayriyen, tneẓẓef tasa-nsen ɣef Palestine, Ṣṣeḥra Lɣerbiya, ur d-neẓẓef ara fell-aɣ nekkni yettnaɣen i wakken ad nesfeḍ lḥif fell-asen. Ass-nni, nwala d akken azekka-nneɣ ad yili d aqbayli neɣ d awezɣi ad yili. D akka, aɣlan aqbayli, la nation kabyle, yules-d talalit, yeffeɣ-d si tizzayrit ɣer teqbaylit i wakken ad d-yessebded awanek-ines, l'État kabyle. Ad nwali d akken tafsut turew-d tayeḍ. Tafsut taberkant turew-d tagrawla tasertant deg umezruy-nneɣ, c'est une révolution politique i d-ilulen deg umezruy-nneɣ, imi mačči kan nbeddel ttexmam, nbeddel ula d tisiram, nbeddel ula d asenfar d le projet. Zik nella deg umennuɣ adelsan, nuɣal-d s amennuɣ asertan, swayes i d-nenna nekkni d aɣref, nuklal leqder d lḥerma am iɣerfan n ddunit merra. Tura, ilaq ad d-tlal tefsut tis tlata. Aql-aɣ deg ubrid i wakken ad tt-id-neslal s tektiwin-nneɣ, s umennuɣ-nneɣ, ladɣa ma yella nerna-yas tadukli d tegmat, ad tili d tafsut n tlelli, tafsut swayes aɣref aqbayli ad yezdi lqedd gar iɣerfan n ddunit merra. Tanemmirt-inek, Mass Buɛziz. D acu kan, ilaq ad d-nejbed lwelha. Iḍelli aṭas i d-tenniḍ, aṭas n yemdanen i d-iṣubben ɣer Tizi, neɣ ɣer Bgayet, neɣ ɣer Tubiret. Maca ahat llan imeɣnasen n teqbaylit usan-d, xas ahat ur qbilen ara asenfar-agi i tmurt taqbaylit tili d tilelli. D acu, llan ahat imeddukal-ik, neɣ ahat akka tessneḍ, ur ttekkan ara, ur bḍin ara yid-wen timuɣliwin, tamuɣli akken tamurt n Leqbayel ad tili d tilelli, akken ad d-tessenser di tmurt n Lezzayer. Llan ahat, neɣ llan aṭas i yellan iḍelli, neɣ cwiṭ, neɣ bɣiɣ ad d-iniɣ mačči tamurt n Leqbayel akkit teqbel asenfar-agi i d-tewwim. Di yal amennuɣ, ttilin-d isurifen ara neddu i wakken ad nessiweḍ ɣer yiswi, ɣer le but. D Iqbayliyen i d as-yeqqaren: ad d-izwir bu nnif, ad t-id-yeḍfer bu lḥif, aneggaru ad d-yeddu bessif. Asmi i tebda tekti-agi n teqbaylit, le kabylisme-agi s timmad-is, ɣer professeur Salem Chaker, ulac akk wid as-d-yefkan tameẓẓuɣt. Zemreɣ ad d-iniɣ, ay akken ma nella nekkni yellan deg umussu adelsan amaziɣ di le MCB, neɣ i yellan deg ikabaren n le RCD, d le FFS, ahat di le PACS, wanda nniḍen, tikti-agi tufa-yaɣ-d d icenga-ines, d iɛdawen-ines. Numen s Lezzayer ad tbeddel, ad d-tlal tugdut, Izzayriyen ad refden tamaziɣt, ad refden awal-nni-nneɣ n jmaɛ liman, talakt, la laïcité. Alarmi d asmi d-tewweḍ tefsut taberkant i d-nuki. Nwala belli ziɣ ayen akken nebɣa ur t-bɣan ara wiyaḍ. Ziɣ nekni, wiyaḍ ttwalin-aɣ-d d aɣref nniḍen, c'est un autre peuple i yemgarden yid-sen di tmeslayt, di tmuɣli s amezruy, di tmuɣli ɣer ddin, di tsiram. Imiren yakan, asmi d-neslal le MAK, lliɣ gar wigad i t-id-yeslalen di 2001, tella takemmict. Wagi d asmekti kan i wakken ad awen-id-iniɣ belli nella d takemmict. Cfiɣ-d am ass-a, Mass Ferḥat Mhenni, imiren yella d netta i yettmeslayen s yisem n le MAK, ɣer tama-ines yella gma-tneɣ Ɛebdeslam Ɛebdennur, iceggeɛ-iyi-d si Tizi Wezzu, ruḥeɣ-d armi d Genduz ad ẓreɣ yiwen umeɣnas, ad t-id-iḍker Rebbi s lxir, d Malek Bujemɛa, ad t-id-awiɣ ad yettekki di le MAK. Twalam? Ruḥeɣ si Tizi Wezzu armi d Genduz, ass-a mačči d nekk i yettruḥun i wakken ad d-awiɣ, d Iqbayliyen d Teqbayliyin d-yettnadin fell-i i wakken ad d-kecmen. Ad twalim amek i yedda umennuɣ. D acu bɣiɣ akka ad d-smektiɣ, ma yella i yella nelḥa-d akk amecwar am wagi, tajmilt ad tuɣal i yal yiwet, i yal yiwen iqeddcen deg unnar. Ur yezmir ara yiwen umdan ad tt-id-yawi neɣ ad tt-yebnu weḥd-s. Ass-agi mgaradent tmuɣliwin di tmurt taqbaylit. D acu? Umneɣ s yiwet n temsalt. Ɣas ma yella i yella nemgarad amek i nettwali s azekka, umneɣ belli adif n teqbaylit yella deg-neɣ i merra. Am akken d as-neqqar, iberdan mačči yiwen, maca ttawin akk d asawen. Ma yella i yella le RCD ihedder-d ɣef la régionalisation modulable, ma yella i yella le FFS yemmeslay-d yakan ɣef le régionalisme positif, di tidet, taqbaylit umi d-rran awal. Bɣan tamurt taqbaylit ad tesɛu amkan di Lezzayer-agi anda ara tettwaqader. Alammer ur llan ara d Iqbayliyen, ur umineɣ ara ad d-tekk seg-sen tekti yecban tagi. Wiyaḍ ttwalin dakken taqbaylit i wakken ad d-terfed iman-is, ilaq ad yuɣal ṛṛay gar ifassen n Yeqbayliyen. Ad d-yuɣal ṛṛay s aɣref aqbayli, ayagi ad d-yili s lebni n uwanek aqbayli, s l'État kabyle. Llan wigad i t-yettwalin di timunent, di l'indépendance, llan wigad yettwalin di timanit. Mi ara d-yaweḍ 20 di yebrir, wigad-agi akk i iḥemmlen taqbaylit ttemyagaren-d di tikliwin. Yal yiwen d amek i yebɣa ad yettekki di lebni n uzekka n tlelli. D acu, ɣas ma yella i yella ttemgaradent tektiwin, ilaq amdan ad d-yini tidet. Aḥric ameqqran n wigad yelḥan iḍelli d timunent i walan d tifrat. Ɣef waya, ɣas ma yella nemgarad di tmuɣli, mačči d aɣilif. Ttemgaraden akk yemdanen, d acu, amgired tazmert ara d-yernu i umennuɣ-nneɣ, acku ɛla xaṭer ma ggtent tektiwin i d-yettlal ṣṣwab, i d-yettlal ubrid igerrzen. Mi ara yili kan yiwen ubrid, dinna i nezmer ad necceḍ. 20 yebrir, nessawel-d nekni, nenna-d ilaq ad yili d ass n tegmat gar Yeqbayliyen. Iḍelli d ayen i nwala. Iqbayliyen d Teqbayliyin mlalen ɣer tikliwin-agi, ɣas ma yella tikwal ttemgaradent tmuɣliwin-nsen, ssafren taqbaylit nnig umgired yellan gar-asen. Cebḥen taqbaylit, cebḥen amennuɣ-nneɣ. Ass-agi, Ilaq ad nwali d acu ara nexdem ɣer zdat, 20 yebrir iɛedda, tura d acu ilaq ad yettexdem si 20 yebrir akkin. Ur ilaq ara asirem-nni d-yettlalen di 20 yebrir ad t-neǧǧ ad iruḥ. Nekkini tamuɣli-inu, ur nezmir ara ad d-nessali taqbaylit ma d ay yella ur nesdukkel ara iɣallen-nneɣ. Ur nezmir ara ad nebnu azekka n tlelli mebla tadukli. Qqareɣ-d yiwen wawal, ad as-d-alseɣ. Deg useggas n 1989, ahat 16 iseggasen kan i semmdeɣ imiren. Aseggas ɣer zdat, uɣaleɣ d imḍebber. Dinna di tɣiwant-nneɣ, ṭṭfeɣ tuddsa, l'organique. Ḥemmleɣ annar. Nekk d ameɣnas n unnar, ɣef wayagi ur ttlusuɣ ara tikrabaḍin. Ḥemmleɣ ad mḥiḥdeɣ akken ilaq deg unnar. Ad xenqik. Xaṭer nnan-iyi-d kra, asmi d-uliɣ d aselway n lMAK, nnan-ak ilaq ad ternuḍ akustim d tkrabaṭ, nniɣ-as ma akkagi ad wexxreɣ axir. Wagi kan, ad t-id-rnuɣ kan akka, gar tacciwin. Yiwwas ad nẓer anemhal n Marikan, l'ambassadeur des États-Unis, am akka yenna-yi-d gma-tneɣ Ferḥat Mhenni, ilaq-ak ad akustim d tkrabaṭ, nniɣ-as ihi, atan iban ur tedduɣ ara. Da ur ddiɣ ara. Ad s-nessiweḍ azul d aḥmayan i Mass Ferḥat ma yesla-d lawan-agi. Azul fell-as d ameqqran. Asmi d-newweḍ ɣer tesdawit, d tagnit anda amussu adelsan amaziɣ yessawel-d i uneḥbus n lakul, imi i d as-neqqar ulac lakul ma ulac tamaziɣt. Nekk imir-nni lliɣ yakan d amasay neɣ d imḍebber deg umussu adelsan amaziɣ n temdint n Lezzayer. U neslal-d tanmiregt n yinelmaden imaziɣen, la coordination des étudiants amaziɣ. Imir-nni nekkni ncudd ɣer yidis-agi n ugraw idles n tugdut, le RCD, tecfam imir-nni llant tesmilin tiɣalnawin, les commissions nationales, puis la coordination nationale. Deg wakken lliɣ gar yimḍebbren, nniɣ-d dakken ur nezmir ara ad nessiwel i warrac d tullas-nneɣ ad gezmen leqraya, ma yella yella nekkni s timmad-nneɣ ur d-nefki ara amedya, ur d-nefki ara l'exemple. Ɣef wayagi, usiɣ-d ar tesdawit, lliɣ deg useggas wis sin, nesɛa tiddukliwin tidelsanin, ladɣa nekkni di Bni Ɛeknun, imi nesɛa tagrawla, nmuqel amek ara nessiweḍ akken inelmaden iqbayliyen yellan din ad ḥebsen taɣuri, ad boycottin. Azal n ssmana n uneḥbus n leqraya, nufa-d iman-nneɣ drus yid-neɣ s inelmaden iqbayliyen di Ben Ɛeknun, iban-d am akkenni, ɣas ma yella yella neḥbes, ulac acu ara d-nernu. D acu, nekk imi lliɣ d imḍebber, nniɣ-asen, ilaq-iyi ad ḥebseɣ wakken ad d-fkeɣ amedya, ur as-qqaren ara, ssawlen-d i wiyaḍ akken ur qqaren ara, nitni ruḥen ad ɣren. Akka, asmi ḥebseɣ, ruḥeɣ ɣer tedbelt, l'administration, nniɣ-asen, ha-t-aya, nekkini aseggas-agi ur qqareɣ ara. Acimi? Acku atmaten-iw, tiyessetmatin-iw di tmurt n Leqbayel ḥebsen leqraya, ur zmireɣ ara ad ɣreɣ, nutni ur la qqaren ara. Asmi d-yezzi useggas, mi yuɣaleɣ, ayagi kan mačči d ayen ara ttuɣ, teẓriwin le directeur des études n yimiren, mi yuɣaleɣ ɣer din i wakken ad sserseɣ akaram-inu, le dossier-inu ad inscrire, iban-d d lɛebd i d iyi-iqudren aṭas. Issawel i tmarayt, la secrétaire-nni-ines, yenna-yas, ha-t-an ukaram-is, le dossier-ines, xdem-as akk ayen yellan, ayen akk i ilaqen. I tikkelt tamezwarut, ur xdimeɣ ara agani la chaîne. Inscrin-iyi di talwit, di lehna. Ayagi, ad farṣeɣ tagnit i wakken ad rreɣ tajmilt tameqqrant i warrac d tullas i yefkan aseggas n tɣuri-nsen d asfel i wakken ad nelmed tutlayt-nneɣ. Ilaq ad nẓer dakken ma yella tamaziɣt mačči d tikci i d aɣ-tt-id-fkan, tukksa i tt-id-nekkes gar tuccar-nsen, u mačči kan akka, alarmi igerdan-nneɣ fkan aseggas d asfel. Ayagi werǧin i d-yeḍri di ddunit. Ḥala di tmurt n Leqbayel i d-yeḍra, d ayen i s ara nzux. Sḥissifeɣ aṭas ma ttwaliɣ igad i d-yettmeslayen ɣef umennuɣ-nneɣ, ur d-ttaddren ara anegzum-agi lakul boycott scolaire. Ad sen-rreɣ tajmilt tameqqrant. Dɣa imi d-teddreḍ a Mass Ayt Cebib ilmeẓyen, tilmeẓyin i iḥebsen leqraya i wakken ad ḥarren, ad nḥarr taqbaylit, taqbaylit-nneɣ. Ass-a n wussan, aṭas n ineɣmasen iqeddcen ɣef teqbaylit i k-iḥemmlen aṭas, imi tqerrbeḍ ɣur-sen, d amdan i d-ittarran i usiwel-nsen, tawwurt n uxxam-ik tezga teldi i yimeɣnasen d tmeɣnasin. Aṭas i yebɣan, enfin, segmi tḥebseḍ, segmi tettaxreḍ, teǧǧiḍ amkan-ik i wiyaḍ di 25 octobre 2016, teǧǧiḍ amkan-ik i wiyaḍ, aṭas i yesḥassfen ɣef ṛṛwaḥ-inek. Ass-a, ar ass-a n wussan, aṭas i yesteqsayen, ahat Mass Buɛziz Ayt Cebib ad yuɣal ad iṭṭef amḍiq, neɣ amkan de responsabilité deg umussu-agi, neɣ ala? Di tazwara, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ dakken mi ara d-mmeslayeɣ ɣef wuguren i fi d-nɛedda, nekkini ur d-ttaseɣ ara ɣer tuzzma. Ḥemmleɣ mi ara d-nezger i kra n wugur, mačči d tuḥsifin ara nessefrek, maca d timsirin, les leçons, i ilaq ad tent-id-nekkes syenna i wakken ur nettuɣal ara ɣer tuccḍiwin-nni. Win yettnaɣen ɣef kra n tekti, ɣef kra n ukti, un idéal, mačči alamma yella d amasay, c'est un responsable, yesɛa un poste ara yennaɣ fell-, ara yennaɣ. Nekkini ur lliɣ ara d amdan yettnadin ɣef yimekwan, lliɣ d aselway n le MAK, xedmeɣ tazmert-iw, xedmeɣ tamussni-inu, ur cuḥḥeɣ ara i yiman-iw, ahat ǧǧiɣ tudert-iw, fkiɣ-d aqerruy-iw i wakken ad d-rnuɣ kra i umennuɣ aqbayli. Ɣas ma yella i yella wexxreɣ si tselwit, mačči d amennuɣ umi wexxreɣ. walaɣ dakken amennuɣ-iw ad yesɛu azal ugar ma lliɣ berra le MAK wala ma qqimeɣ d aselway. Asmi jebdeɣ iman-iw, aṭas i d iyi-d-yerran tajmilt, d imeɣnasen, c'est des militants, tikwal d iɣermanen, c'est des citoyens, ula d iɛeggalen n unabaḍ aqbayli uɛḍil, GPK, wigad-agi merra i d iyi-d-yefkan leqder, i d iyi-d-yerran tajmilt, ad asen-iniɣ awal-nwen d win i d iyi-ǧǧan beddeɣ. Kra n tikkelt i ara d-mmektiɣ tijmilin i d iyi-d-rran, qqareɣ-as, zerɛeɣ asirem n tlelli, nekk akked yimeddukal-iw, mačči weḥd-i. D asirem-agi i yi-fkan tazmert i wakken ad kemmleɣ amennuɣ. Ḥṣut dakken ɣur-wat ad tiɣilem belli ur as-rriɣ ara azal. Aql-i yid-wen, ad kemmleɣ amennuɣ yid-wen. Ufrareɣ-d gar wid yufraren akken qqaren, mkul yiwen, yal yiwet, ad yettekki di lebni n tlelli taqbaylit akken yezmer, akken yessen, anda ma yella. Bɣiɣ kan ad d-lliɣ tacciwi, surfet-iyi nekkini tassirt n wawal, heddreɣ aṭas. S wazal-nsen akk, a Mass. Ad ken-iɛuzz Rebbi. Makken jebdeɣ iman-iw, aṭas n wigad i d-yennan yella umgired gar Buɛziz Ayt Cebib akked Ferḥat Mhenni. Nekkini bɣiɣ ad asen-d-iniɣ, ulac amgired gar sin yemdanen-agi yettnaɣen ɣef teqbaylit, yella-d umgired di tektiwin. Ulac tuddsa, une organisation di ddunit anda ulac amgired di tektiwin. D acu, sḥassfeɣ aṭas imi imeɣnasen n tmeɣnasin neɣ d ikataren, les cadres yellan di le MAK, ssakden ɣer temsalt s tmuɣli nniḍen, amzun akkenni d Buɛziz d Ferḥat Mhenni i yennuɣen, ilaq ad ten-nefru. Di tidet, ur yennuɣ ara Buɛziz akked Ferḥat Mhenni, yella-d umgired di tektiwin, u mačči d lɛib ma nemgared di tektiwin. Nemgared di tektiwin acku nḥemmel taqbaylit, mkul yiwen deg-neɣ yettmuqul amek ara tt-id-yessali. Ɣef wayagi, ad d-smektiɣ i tid d wid i d-isellen, ulac win i ixedmen lxir i gma-tneɣ Ferḥat am nekkini. Ɣef wayagi, ur yezmir ara ad d-yekk zgi ccer ar ɣur-s. Ay akken nebɣu nemgarad neɣ nemserfa, yiwwas ad ɣ-d-tesdukkel teqbaylit, ḥala lxir ara yilin gar-aneɣ ɣer zdat. Tura, seg wayen i iɛeddan, ilaq ad nekkes timsirin. Nekkini, s timmad-iw, kkseɣ-d tlata temsirin. Trois leçons. Tamezwarut, i wakken ur nettecceḍ ara ɣer zdat, ilaq ad nefk azal d ameqqran i tugdut. Ad yettili wawal gar-aneɣ. Ɣas ma yella nemyuzzam, ad nettemyuzzam s lemḥadra d lemqadra. Mkul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is, ad d-yefk tamuɣli-s, i wakken ṛṛay igerrzen ad d-yufrar. Akken qqaren at zik-nneɣ, imensi aẓidan d win i fi mraḍan at wexxam. Tamsirt tis snat. Ur ilaq ara ad ncudd timsal ɣer yemdanen. Mi ara yili umgired di tmuɣli, di tektiwin, ad yeqqim kan d amgired di tmuɣli, ur yettuɣal ara d cceḥna d tuḥsift neɣ d ccwal gar yemdanen-nni i d-yefkan timuɣliwin yemgaraden. Ɣef wayagi, di sya d asawen, Ilaq ad nissin ad nettmeslay ɣef tektiwin, ur nettmeslay ara ɣef yemdanen. Tikti ma telha, win yebɣun yawi-tt-id telha. Ma diri-tt, win yebɣun yawi-tt-id diri-tt. Tamsirt tis tlata. D akken qqaren. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, a Mass Buɛziz. Tamsirt tis tlata. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan ala nsell yettaddan, win yebɣan ad iruḥ ad iẓer d lawan, ah? Ad iqbel Rebbi taẓallit-nsen. Tanemmirt. Tamsirt tis tlata, d awal-nni i qqaren at zik-nneɣ, qqaren-as lmaɛun yesqerbuben, axxam myerbiben, imdukal yemkacafen, tarewla ay iḥbiben. Ilaq ad nilit am ubennay. Abennay, mi ara yebnu, ad yeddem aẓru, udem yelhan ad t-id-yerr ɣer berra, udem n dir ad t-yerr s agensu neɣ ɣer daxel. Daɣ ula d nekkni, ur ilaq ara, mi ara yili gar-aneɣ umgired, ad t-id-nessufeɣ ɣer berra. Ilaq ad t-nefru gar-aneɣ. Ilaq ad nezziken i Teqbayliyin d Yeqbayliyen umi d-nessawal ɣer tegmat, d akken nekkni s timmad-nneɣ nger irebbi i tegmat-agi. Ilaq ad nili d amedya. Ass-agi, sḥassfeɣ aṭas mi ara ttwaliɣ deg iẓeḍwan imettiyen, di les réseaux sociaux, imdanen neɣ imeɣnasen ad ttemyergamen wway gar-asen. Mi ara ttwaliɣ win ur nettxemmim ara am keččini, ad as-tiniḍ keččini tenziḍ. Ayagi mačči d ayen ara ɣ-ifken tazmert i wakken ad neddu ɣer zdat. Ihi, ulac tafat anda ulac tagmat. Tagmat i d tidet. Tanemmirt, a Mass. Dɣa aṭas n wawal i yellan ɣef la démission-inek, imi tt-tefkiḍ directement i le président du GPK, Mass Ferḥat Mhenni. Annect-agi yella ixulef n le MAK. D acu tenniḍ deg wayagi? Tura, llan wigad i d-yeqqaren acimi ṭṭixer-agi, la démission-agi-inek, tefkiḍ-tt i uselway n unabaḍ aqbayli uɛḍil. Yettban-asen-d am akken ffɣeɣ cwiṭ i ubrid. Nekkini ur lliɣ ara d amdan i iteffɣen i ubrid. Ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. Iẓayaren neɣ les statuts n le MAK, ssneɣ-ten, ẓriɣ d acu yellan deg-sen. D acu d-qqaren? Qqaren-d aselway, ma yella i yella ad yejbed iman-is neɣ yuḍen, ilaq ad yefk tabrat n uṭixer-ines, la démission-ines, i ugraw aɣelnaw n le MAK, le Conseil national du MAK, i wakken aselway n ugraw aɣelnaw, le président du Conseil national, ad yeṭṭef taselwit, la présidence, n leɛḍil par intérim, alamma d agraw i d-iteddun, le prochain congrès ara d-yilin di 3 wagguren. Da yi-d-tsellem? Nsell akken ilaq. Ayagi ad t-naf deg iẓayaren di les statuts du MAK. D acu? Asmi jebdeɣ iman-iw, mazal ur d-nesbedd ara agraw aɣelnaw, le Conseil national. Ma yella ulac agraw aɣelnaw, aselway yejbed iman-is, ad d-iban d akken nekcem di tezɣant, di la crise. Mi ara tili tezɣant, une crise, di le MAK, ad nuɣal s iẓayaren, les statuts-nneɣ, qqaren-d deg umagrad-nsen wis 23, timerna tamezwarut neɣ premier alinéa, d acu d-yeqqar? En cas de divergence stratégique Ala, surfet-iyi, mačči d wagi. Amagrad wis 23 yeqqar-d: en cas de grave crise interne mettant en danger le MAK et le combat pour l'autodétermination du peuple kabyle, le président de l'Anavad a autorité à trancher en dernier ressort. Imi ulac le Conseil national, d netta kan umi ara tt-fkeɣ. Ur zmireɣ ara ad ṭixreɣ, ad ddmeɣ tabrat n uṭixer, la démission, ad as-d-serrḥeɣ si ṭṭaq ad tefferfer deg igenni. Ilaq ad yili wanda ara tt-serseɣ. D acu, asteqsi yellan akka tura, acimi ulac agraw aɣelnaw? Pourquoi on n'a pas installé le Conseil national? Ilaq ad nẓer dakken lemmer d lebɣi, agraw aɣelnaw, asmi akken i d-yella ugraw wis tlata ara d-yali. Ilaq, mi akken i yella le troisième congrès, akkagi bnan Iẓayaren-nneɣ les statuts-nneɣ. D acu? Am 2011, am 2016, igrawen-nneɣ llan-d di ẓẓmik, llan-d di leḥris. Di 2011, mačči deg ugraw, mačči di le congrès i t-id-nessuli ugraw aɣelnaw, le Conseil national. Nessuli-t-id zeg-s akkin. Acku deg yiwen wass ur tezmireḍ ad txedmeḍ akk timsal. Tikkelt-agi, mi d-yella ugraw deg At Zellal, d agraw i d-yeqqimen deg umezruy, d agraw i f-id-yenna Buɛlam Ṣenṣal, icuba agraw n Ṣṣumam i d-yellan di temnaḍt n Bgayet. Yella-d ugraw-agi di ẓẓmik. Tamurt n Leqbayel, ass-nni, zzin-as-d akk s ijadarmiyen, s ibulisiyen. Mkul tardast ara tedduḍ ad d-temlileḍ abaraj. Azal n 200 tmeɣnasin d imeɣnasen i yettwaṭṭfen imiren. Yiwen wass ur yezmir ara ad d-iqil. Nekni nesɛedda-d agraw-nni, mačči di liser. Si tama ilaq ad d-yili, si tama nniḍen nettḥebbir i wigad yettwaṭṭfen. Ɣas akken agraw iɛedda, nenna-yas ad yeqqim ugraw aɣelnaw, le Conseil national, ad t-nexdem ɣer zdat, ad d-qqiment kra n temsal tistratijiyin, les questions stratégiques, nesbedd-d yiwet n tseqqamut ara ixedmen, ara ixemmen ɣef temsal-agi, une commission de réflexion. Asmi iɛedda ugraw, nefka tazwart i unnar. Imuger-aɣ-d 20 yebrir. Nenna-yas ur nezmir ara ad nelhu d temsal nniḍen, ad neǧǧ tikli n 20 yebrir, acku di 20 yebrir ilaq ad as-d-nezziken i udabu azzayri, ɣas ma yella yella irfed-d adebbuz ar ɣur-neɣ, nekni ur t-nugad ara, u tamurt taqbaylit, tin i d aɣ-d-igren irebbi, tin ara d-yeffɣen, tin ad as-yinin: ifuḥ nnefs-ik ay izem, ur ken-ugad ara. Surfet-iyi kan, akka tebɣam ad yi-t-id-tiniḍ? Xaṭi, xaṭi. Nettkemmil yid-k. Ɣas ulamma nuɣal-d ɣer tegnit-nni anda s-qqaren at zik, berka-k asqecqec d usbecbec, ula ɣef d-yeffeɣ yizem ad k-yelqec, nekni ur nettuɣal ara ɣer deffir, tikli-nneɣ dima ɣer zdat. Yeḍra-d 20, feggḍen iberdan, tamurt taqbaylit tezzaken-d d acu i tebɣa, tebɣa tilelli, tebɣa timunent, tebɣa azekka-ines ad yili d aqbayli. Dɣa adabu azzayri amhersan yergagi. D acu i yezmer ad t-yexdem zdat umennuɣ-nneɣ? Yeqqim-as-d ala udebbuz, ala ẓẓmik, ala la répression. Deg wass-n d asawen, ur yettɛedda ara wass anda ur ṭṭifen ara ameɣnas n le MAK. Newweḍ alarmi ur nezmir ara ad d-naf amkan anda ara nemlil. Nekk s timmad-iw d aselway le MAK, xedmeɣ snat n temliliyin deg Uɛerqub, di lexla. Llan igad i yebɣan ad iyi-d-laqben amek akkagi aselway n le MAK, surfet-iyi ɣef wayen ara d-iniɣ, yeqqim ɣef tegrest n walim. Yeqqim ɣef tegrest n walim, meɛna ur ččiɣ ara tagrest n walim. Wagi d amgired. Nekkni akken i s-yenna Dda Lmulud, win yettruẓun asalu iteddu akken yufa, mačči akken yebɣa. Ass-agi, ad d-iniɣ s yiseɣ d ameqqran i nexdem timliliyin deg Iɛerquben. Menyif ad tent-xedmeɣ deg Iɛerquben s nnif d tfenṭazit, wala ad tent-xedmeɣ di tzeɣwa, di les salons n leḥkem amesbaṭli. Deg wass-nni, nettnadi amek ara d-naf amkan ur d-nufi ara, rnu ɣef wannect-a, di tidet, ur walaɣ ara belli yella kra yezwaren imeɣnasen-nneɣ la yettwaṭṭafen. Deg unebdu-nni, kkreɣ ad awiɣ sin wagguren n westeɛfu, acku uḍneɣ, ilaq-iyi ad dawiɣ. Siwa s i d-xedmeɣ ulɣu, communiqué, 2 sswayeɛ, steɛfaɣ 2 sswayeɛ, iwweḍ-iyi-d wawal, sebɛa imeɣnasen n At Yiraten ceggɛen-asen-d si lkumisarya. Ǧǧiɣ tazmert-iw, ǧǧiɣ asteɛfu-inu, uɣaleɣ-d imiren, ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ imeɣnasen n le MAK ad ten-awin, d nekkini ad asen-iniɣ aql-iyi la steɛfaɣ. Ɣef wayagi, nezwar deg imeɣnasen-nneɣ, i la sḥaḥayen, i la sqerqiren, i la slaẓayen, ilaq ad ẓren belli ɣelqen-as ula d tiḥuna, llan wigad i d-sṭaxren. Wigad-agi-nni merra beddeɣ ɣer ɣur-sen. Ur zmireɣ ara ad zewreɣ timsal nniḍen nnig tigi. Nekk ameɣnas ɣer ɣur-i yezwar kra yellan. Nenna-yas ad tisir cwiṭ tegnit, ad iɛeddi ẓẓmek-nni, ad d-nessali agraw aɣelnaw. D akka i nuɣal nemlal di Bgayet s kra n yimḍebbren n le MAK, negzem-itt di ṛṛay, ad d-yili ugraw aɣelnaw, le Conseil national-agi, ass n 22 di Tubeṛ. Dɣa imir-nni nettnadi-d amkan. Asmi ur d-nufi ara, nettwali d acu ilaq ad t-yexdem umdan. Ilaq ad d-nawi tamuɣli nniḍen, xaṭer zik, agraw aɣelnaw n le MAK, le Conseil national du MAK, d win yeldin tiwwura i yimeɣnasen akken ma llan, i wakken ad ttekkin deg usqerdec. Nekkni nebna-tt ɣef tugdut, ɣef la démocratie. Nenna-yas ilaq sya ɣer zdat ad nessenɣes deg iɛeggalen, i wakken ad nili drus yid-neɣ, ad d-nettaf axxam ad aɣ-ijemɛen. D akka i d-nenna, yal aseqqamu aẓiwan, le conseil régional, ad aɣ-d-iceggeɛ kra i wakken ad nettemlili, ad nemmeslay ɣef temsal yerzan taqbaylit. Ass n 14 di Tubeṛ, mi akken lliɣ nekk d Mass Ferḥat Mhenni, aselway n unabaḍ aqbayli aɛḍi, nettheggi-d yiwen n wulɣu i nestenya di sin, yeffeɣ-d wulɣu d isiwel, anda gma-tneɣ Mulud Mibarki, ma la d-isel, ula netta ad as-ssiwḍeɣ azul, yenna-d dakken agraw aɣelnaw-agi ad t-nwexxer akkin ɣer zdat. Nenna-yas ihi ad t-nwexxer, keččini awi-d yid-k kra n yimeɣnasen, heggit-tt-id. I tikkelt nniḍen ulac n wemkan. Yella yiwen umeɣnas yefka-yaɣ-d axxam, dinna nekkni direction, deg wass-nni, amkan-nni yezga ubaraj dinna. Akken kan ara slen belli yella kra n temlilit, ṣṣbeḥ ad d-tafeḍ abaraj la police nnig wexxam-nni. D ayagi i ɣ-yeǧǧan imiren ur d-yelli ara wegraw-agi-nni. Nerna kra n wussan, nekkini twalam jebdeɣ iman-iw, asmi jebdeɣ iman-iw, agraw-agi mazal ur t-id-nesbedd ara. Ma yella agraw aɣelnaw ur d-yebdid ara, mačči D astehzi i nestehza, tagnit ideg nella i d aɣ-tt-yekksen, d ẓẓmek i d-yeɣḍel fell-aɣ udabu amesbaṭli amhersan i d aɣ-yeǧǧan ur d-nezmir ad d-naf ula d amkan anda ara nemlil. Ayagi iban-d même ɣer zdat. Ad twalim ass n 16 di dujamber, mi akken ruḥen imeɣnasen-nneɣ ad mlilen deg At Mendas, ufan-d axxam-nni zzin-as-d, encerclé, ijadarmiyen. Di Bgayet, aseqqamu aẓiwan, conseil régional n Bgayet, aqbel 20 yebrir, ibulisiyen usan-d ar bab n uxxam, ad ten-id-ssufɣen. Uɣalen mlalen deg uɛerqub, di lexla. Ɣef wayagi-nni, ur d-yelli ara imir-nni useqqamu ugraw aɣelnaw, Conseil national. Ma ulac le Conseil national, ilaq ad yili yiwen n yimḍebber nniḍen ara yilin ma yella nekkini wexxreɣ. Anwa ara yilin? D aselway n unabaḍ aqbayli uɛḍil. Ɣef wayagi, nquder iẓayaren, les statuts, ulac tuffɣa i ubrid, ur neffiɣ ara i ubrid. Ɣer zdat, ssarameɣ ad tennefsusi tegnit fell-aneɣ, acku yewɛer mi ara tettnaɣeḍ, tesɛiḍ lḥif n ddunit, ad as-ternuḍ win n udabu amesbaṭli la ɣ-yesḥaḥayen. Ass-agi, acḥal imeɣnasen-nneɣ imi iruḥ uxeddim, acḥal wiyaḍ atnan di ccreɛ. Ass-agi ad d-mmektiɣ Ɛacur, gma-tneɣ Ɛacur n At Yessaɛd, iɛedda di ccreɛ, yewwet-it lmir-nsen, u yerna d lmir i yecektan. U d netta umi ḥekmen 3 wagguren n lḥebs, d 10 imelyan n lxeṭya. Aql-aɣ nebded ar yidis-is, neggar tiɣri i Teqbayliyin d Yeqbayliyen anda ma llan, ma yella zemren ad d-ɛawnen imeɣnasen-agi-nneɣ yeqqimen akka tura i laẓ s twaculin-nsen, ulac axeddim, ulac ansi ara sen-d-tekk tedrimt. Tanemmirt. Tanemmirt a Mass Bouaziz, tiɣri i nessaram ad taweḍ ɣer yal yiwen, ɣer yal yiwet, i wakken ad gen afus deg ufus, abeɛda ɣef yigad yenḍerren. D acu kan, nniɣ-ak-id, akka lweqt yettazzal. Seg wasmi tḥebseḍ keččini ɣef uqerruy n tselwit, seg wasmi Ad sen-iniɣ tajmilt tameqqrant i leqder-agi i d-iyi-terram, d ayagi i d-yesmektayen yiwen n wawal i yeqqar Ccix Muḥend U Lḥusin. Yiwwas yusa-d ar ɣur-s yiwen d lamin, yenna-yas: "Anɛam a Ccix, atan sṭaxren-iyi seg umkan-iw." Lamin n taddart wexxren-t, ɣas ulamma nekkini mačči d awexxer i yi-wexxren, nekk i ijebbden iman-iw. D acu d as-yenna Ccix Muḥend? Yenna-yas: Ma telhiḍ, ad deg-k ttmennin, ma diri-k, ad deg-k thennin. Mi ara waliɣ annect-agi imeɣnasen i d iyi-d-yessawalen, i d-yettasen ar ɣur-i, i wakken ad iyi-d-inin ar ɣur-i, d iseɣ d ameqqran. Ayagi yezzakan-d belli ayen akken ɛettbeɣ, ayen akken xedmeɣ, ur iruḥ ara am tadla yečča yilef. Mi ara d-ttasen akkagi, ayagi yezzakan-d belli leqdic-inu d win yesɛan azal, u rran-as azal yuklal. D ayagi walaɣ di tikli-agi n 20 yebrir mi ruḥeɣ, ayen din i d-yusan ar ɣur-i, ṭṭfen-d tiwlafin d les photos. Mi ara waliɣ akka, ur sɛiɣ ara azref ad d-iniɣ ɛyiɣ. Ɣas uḍneɣ, ɣas nṭerreɣ, ɣas tudert-iw ǧǧiɣ-tt, zewreɣ amennuɣ, mazal ad kemmleɣ ad zewreɣ amennuɣ, taqbaylit, ayen i nexdem fell-as drus. Syin d afella, ilaq ad nẓer dakken asmi i d-jebdeɣ iman-iw, Mass Ferḥat Mhenni, aselway n unabaḍ aqbayli aɛḍil, yenna-d deg wawal-ines, ɣas Buɛziz yejbed iman-is, ad teḥwiǧ teqbaylit, ad d-yas wass anda ara s-fkeɣ amkan yellan nnig tselwit n le MAK, un poste supérieur à la présidence du MAK. Wagi yenna-t-id. Ad as-nini tanemmirt tameqqrant ɣef leqder-agi i d-iyi-terriḍ. D akka, ceggɛen-iyi-d i wakken ad iliɣ ɣef uqerru n ugraw aqbayli, le parlement, neɣ imni aqbayli, le parlement kabyle. Syin d afella, iceggeɛ-iyi-d daɣen i wakken ad iliɣ di tseqqamut-nni n lḥir neɣ l'urgence, cellule d'urgence. Ad farṣeɣ tagnit, ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi i terriḍ leqder, leqder i yi-d-terriḍ d win ara d-tafeḍ ula nekk ar ɣur-i, leqder yellan zik i yellan ass-a ara yilin azekka. Ur qbileɣ ara, mačči d urfan i rfiɣ, mačči d azal Fin, léger, tactile. Oui, la nouvelle collection est arrivée, c'est le moment d'en profiter. Mais de quoi tu parles ? De l'offre de reprise PC de Boulanger. Tu rapportes ton ancien PC et t'as minimum 100 euros de remise immédiate pour l'achat d'un nouveau PC portable d'une valeur minimum de 599 euros, équipé d'Intel et de Windows. Quoi ? 100 euros de réduc au minimum ? Je vais enfin pouvoir me rééquiper. Offre de reprise limitée aux 1500 premiers clients. Valable uniquement en magasin jusqu'au 24 avril. Voir les conditions en magasin et sur boulanger.com. Boulanger, c'est 131 magasins près de chez vous et sur boulanger.com. Ayen yeḍran d l'UFFS di 63, asmi i yennigusi Si Lḥafiḍ, ad fell-as yeɛfu Rebbi, di 65, yennigusi akked Ben Bella, rebɛa wussan mbeɛd, yekker-d Bumedyen. Yeṭṭef amkan-is, ayen akk i yemsefhamen nitni d Ben Bella sefḍen-t. Nwala-t di 95, kellxen-aɣ snat tikkal. Awal, yella-d westag la négociation akked leḥkem-agi, mačči d ayen akkenni i fi msefhamen wigad yennigusin iman i d-yeffɣen. Nwala le HCA, yuɣal yewweḍ ar tiddukla tadelsant, yewweḍ ar l'association culturelle. Daɣ di leɛrac, asmi ruḥen négocier, négocier d ayen ifran-tt, kksen Uyeḥya, rran-d Belxadem, ayen akk i msefhamen nitni d Uyeḥya iruḥ d abbu. Ɣef wayagi, nekkni ur nesɛi ara laman d wagi. D acu ilaq ad d-nerr di lbal-nneɣ? Xaṭer tikwal selleɣ i kra n yemdanen ad k-inin d leḥkem-agi ulac akk ad négocier. Ur tezmireḍ ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad tɛeddiḍ ar Bumerdas, ad txedmeḍ, ad treṣṣiḍ tigusa dinna, ad d-tiniḍ ass-agi dduɣ ar tmurt n Leqbayel, aql-aɣ d ayen, nekkni d imzurag indépendants. Yakk imenɣiyen isertanen, les conflits politiques di ddunit, seg wasmi i yebda umezruy, kfun s wawal gar yeɛdawen-agi. Daɣ ula d nekkni, ad d-yaweḍ wass, ad neqqim ar ṭṭabla akked udabu-agi, maca ur d-nettɣama ara akken yebɣa netta, ad neqqim akken nebɣa nekkni. Amek i nebɣa nekkni? Ayagi d ayen i d-zwareɣ deg wawal, ilaq ad yili ugraw aɣelnaw aqbayli, d netta ara tt-igezmen di ṛṛay, ma yella yegla ad nemmeslay d leḥkem-agi neɣ ala, ma négocier neɣ ala, d netta ara d-yinin d acu ara négocier, wa d-yini anwa ara iruḥen. Acimi? I wakken-nni tamurt n Leqbayel, ma yella tekker-d ad temmeslay akked leḥkem-agi, ad tennégocier, ad temmeslay yid-s, ad tili teddukel. Mačči d kra n yemdanen iqbayliyen, d tamurt n Leqbayel s lekmal ara yedduklen i wakken-nni ad d-tban teǧhed, ur tt-iḥeqqer ara udabu-agi. U tin ɣer-s, nenna-d tamsalt tis tlata, la troisième condition, ilaq awal ara yilin akked udabu-agi ad d-yili ddaw leɛnaya n ugraw agraɣlan, la communauté internationale, i wakken azekka ur d aɣ-inker ara. Wagi, mi ara d-nesmekti ayagi, ad naf dakken ur yezmir Buɛziz Ucebbi ad yennégocier s isem n le MAK neɣ s isem n Yeqbayliyen, ur yezmir Mass Ferḥat Mhenni ad yennégocier, ur yezmir yiwen ad yennégocier d leḥkem-agi ma ulac agraw aɣelnaw aqbayli, le Congrès National Kabyle. Wagi d ayen yellan deg usenfar-nneɣ, di le projet-nneɣ, neɣ asenfar i uwanek aqbayli, le projet pour un État kabyle. Syin d afella, deg unnar, asmi iɛedda 20 di yebrir, zwareɣ-d deg wawal, adabu azzayri yergagi. Asmi yergagi, yebda yettceggiɛ-d, nekk s timmad-iw. Ulac win mlaleɣ d kra n yimeɣnasen i yi-d-yettawin awal, llan wigad i d-yettasen ar ɣur-sen, qqaren-as dakken adabu azzayri yebɣa ad yemmeslay d le MAK ɣef wayen yerzan timanit n l'autonomie. D acu xedmeɣ nekk? S yisem-iw d aselway n le MAK imiren. Jemɛeɣ-d kra n yimḍebbren n le MAK, mmeslayeɣ yid-sen, nessawel-as i Mass Ferḥat Mhenni, d aselway n unabaḍ aqbayli uɛḍil, Nenna-yas, ha-t-an wayen yellan, ay akken ma nella wway gar-aneɣ, nemsefham. Nenna-yas dakken adabu-agi yebɣa ad ikellex fell-aneɣ, am akken i ikellex fell-aneɣ di le FFS, am akken i ikellex fell-aneɣ deg umussu adelsan amaziɣ, am akken i ikellex fell-aneɣ. Ɣef wayagi, ur t-numin ara. Ɣas akkenni, imdanen-agi d-yettasen akka ar ɣur-neɣ, nefka-yasen yiwen wawal, d acu-t? Nenna-yasen ad as-tinim i udabu-agi i ken-id-iceggɛen, ma yella dɣa d netta i ken-id-iceggɛen, la wen-yeqqar le MAK, bac akka ad temmeslayem yid-neɣ, ilaq di tazwara ad tḥebsem ẓẓmek-agi d-hedrem fell-aneɣ, ad tḥebsem la répression-agi. Ilaq ad tserrḥem i Kamal Ddin Fexxar d yimeddukkal-is. Syin d afella ad aɣ-teǧǧem ad nruḥ ɣer Fransa ad nemlil Mass Ferḥat Mhenni d unabaḍ aqbayli uɛḍil, i wakken ad nemmeslay ɣef temsal akken i iwulem. Ɣer taggara, ilaq ad d-tessufɣem ulɣu, un communiqué, anda ad aɣ-d-tnecdem s wudem unṣib. Mačči d tagi kan ad k-d-ceggɛeɣ yiwen i wakken ad ak-d-yini atan yebɣa ad yemmeslay yid udabu neɣ ad yenégocier. Ilaq ad yili wulɣu s wudem unṣib i wakken ad d-iban belli adabu azzayri yesteɛref s le MAK akked unabaḍ, yesteɛref s umennuɣ-nneɣ. C'est une reconnaissance. D akka i d asen-nerra awal deg wass-nni, igad-nni d aɣ-d-yennan, nenna-yasen ulac, ur d-steqsan ara. Syin d afella, yeffeɣ-d wawal belli Buɛziz Ucebbi la yettnégocier. Aqbel ad d-iffeɣ wawal-agi, ass n 21 di Magu, nemlal deg Ayt Dawed. Nessuli-d taseqqamut n taddart-agi, dɣa nemlal deg yiwen uɛerqub, yella dinna yiwen uneɣmas, un journaliste, Saɛd Tisegwin, yesteqsa-yi-d, yenna-yak ata yeffeɣ-d wawal belli adabu azzayri yebɣa ad yemmeslay d le MAK. D acu ara d-iniɣ? Rriɣ-as-d tiririt i yebnan ɣef lsas i neffeɣ deg ugraw n le MAK. Tiririt-agi ɛawdeɣ-as-d ass n 8 cutember neɣ le 8 septembre, asmi d-yeffeɣ daɣ wawal belli Buɛziz Ucebbi la yettnégocier. D acu d-nenna di tririt-agi? Ha-tt-a. Donc, la réponse-agi kan, nessufeɣ-itt-id le 21 mai, nɛawed-as-d le 8 septembre. I wakken ad nekkes akk ccek. Yiwen fell-i la ttnégocier, am akken-nni ad zzenzeɣ nnif-iw, ur d-ufiɣ ara baba yezzenz nnif-is, ur d-ufiɣ ara tawacult-iw tezzenz nnif-is, ur d-ufiɣ ara aɣref aqbayli d win yeznuzun nnif-is, i wakken nekkini ad d-ffɣeɣ d win ara yezzenzen nnif. Ha-t-an wayen i d-nenna. La décision de négocier ou pas, ainsi que les points à négocier et la dynamique à enclencher pour ces négociations seront arrêtées à l'issue du Congrès national kabyle qui se réunira spécialement à cet effet, le moment voulu, plus exactement quand l'État algérien s'engagera à négocier avec le MAK Anabaḍ sous l'égide des instances internationales. Ulɣu-agi s timmad-is yezzakan-d belli ur yezmir yiwen ad yennigusi s yisem n le MAK. Tanemmirt, a Mass, ulama ilaq ara ahat ad k-negzem awal, lukan, meɛna lweqt han yettazzal, yeǧǧa-yaɣ, mazal-aɣ 5 n ddqayeq kan i wakken ad tali tedwilt. Surfet-iyi kan di leɛnaya-twen, xaṭer ayen ara d-rnuɣ s uɣiwel kan, ayen igerrzen. Ɣur-k, ça va. Syin d afella, nwala belli awal-agi d-yeffɣen yebɣa ad yezreɛ ccek daxel le MAK, i wakken le MAK ad yerẓ deg uzagur. Dɣa ass n 14 di Tubeṛ, le 14 octobre 2016, nekk akked Ferḥat Mhenni, s yisem-is d aselway n unabaḍ aqbayli uɛḍil, nessufeɣ-d yiwen n wulɣu, nestenya-t jmiɛ. D acu d-nenna deg wulɣu-nni? Nenna-d: les exigences de rigueur, de fidélité, de démocratie, de responsabilité énoncées par le président de l'Anabaḍ sont effectivement les conditions sine qua non qui nous permettront de continuer notre développement et permettre de protéger le MAK et l'Anabaḍ des manœuvres externes comme les rumeurs faisant état de négociation avec le régime colonial algérien. Rumeur totalement infondée et qui ne vise qu'à semer le doute dans nos rangs. Ulɣu-agi daɣen yusa-d i wakken ad d-yini ayagi d tikerkas. U yerna ad d-rnuɣ taneggarut, ma akkagi i iɛedda yennayer, gma-tneɣ Ferḥat Mhenni iceggeɛ-aɣ-d yiwen, akken qqaren d wis tlata n lxir d lmédiateur, qqaren-as Ǧamal Uccanen. Yusa-d ɣer dagi i wakken ad nemmeslay, ad nwali d acu isumar, les propositions ara d-yawi, u ara s-nefk ula d nekkni. Ǧamal Uccanen-agi s timmad-is yenna-t-id zdat inagan, di temlilit, di la réunion ɣer yezdukklen yid-s, mi yexdem anadi-ines ula d netta, yenna-yak, awal-agi d-yeffɣen belli Bouaziz Ucebbi akked tenmehla n MAK, Bouaziz et la direction du MAK, négocien, d tikerkas, werǧin d-yelli, agad i t-id-yessufɣen d le MAK i bɣan ad t-rẓen deg uzagur. Ɣef wayagi, i tikkelt taneggarut, werǧin négocier, werǧin ad négocier s yisem n Yiqbayliyen. Iqbayliyen, asmi ara walin ilaq ad négocien, d nutni ara d-yessalin wid ara yemmeslayen s yisem-nsen. Tanemmirt, a Mass. Dɣa mazal kan yiwen usteqsi n taggara. Yiwen, ad d-nini yiwen d nnefs, ahat, ay akken aṭas i nebɣa ad d-nini, lameɛna ur ɣ-tettunefk ara, d aya kan i ɣ-d-yefka lweqt. Nebɣa kan ad nẓer la position n Mass Bouaziz Ayt Cebib, neɣ d acu, est-ce que vous êtes pour neɣ contre l'indépendance? Tanemmirt tameqqrant ɣef usteqsi-agi. Am yal tikkelt, aṭas n wawal i yettazzalen ur yesɛi ara lsas. Aṭas i d-yeqqaren belli Bouaziz Ucebbi yebɣa ad yeḥbes le MAK di tikli-ines ɣer timunent, ɣer l'indépendance, acku Bouaziz yusa-d mgal timunent, il est contre l'indépendance. Bɣiɣ ad d-iniɣ i wigad-agi i iheddren akka, zwareɣ-ken akken ma tellam ɣer timunent, ɣer l'indépendance. Ad d-smektiɣ tlata temsal. Tamezwarut, d nekkini s timmad-iw, mi lliɣ d aselway n le MAK, i ibeddlen tikli i umussu-agi. Amek i d as-beddleɣ tikli? Zik neqqar pour un État kabyle autonome, asmi d-wwḍeɣ nekk, rriɣ-t pour un État kabyle, kkseɣ autonome. Acimi? Xaṭer walaɣ llan wigad i yumnen belli mačči d timanit i d tifrat, d timunent. Acu i yesduklen timanit d timunent? D awanek aqbayli, d l'État kabyle. D nekkini d amezwaru. Syin d afella, asmi i d-uliɣ, taɣawsa tamezwarut i xedmeɣ, wwiɣ-d yid-i yiwen usenfar adamsan, un projet économique. D ayen i ixuṣṣen le MAK, kra n tikkelt i aɣ-d-inin d acu ara nečč, nettɛewwiq d acu ara d-nini. D nekk i t-id-yewwin usenfar-agi, swayes i kkseɣ akukru d tigdi i teqbayliyin d yeqbayliyen, yal tikkelt i ad d-mmeslayeɣ ɣef uḥric-agi n tdamsa. Ass-n i d-ssufɣeɣ awal, d Lezzayer i yeḥwaǧen tamurt n Leqbayel, mačči d tamurt n Leqbayel i yeḥwaǧen Lezzayer. C'est l'Algérie qui a besoin de la Kabylie et non l'inverse. Ma yella d Lezzayer i d aɣ-yeḥwaǧen, ayagi yezzakan-d belli mačči kan d timanit d l'autonomie umi nezmer, nezmer ula i timunent, i l'indépendance. D nekkini akked yimeddukal-iw i iheggan annar, i iheggan usu i ad d-tekker tekti-agi n timunent. Tin ɣer-s, tamsalt tis tlata ara d-smektiɣ. Asmi i d-yura Mass Ferḥat Mhenni ayen umi isemma Lettre aux militants kabyles. Isem-is Un peuple sans État n'a pas d'existence officielle. D acu d-yura deg-s? Ass-nni d-yemmeslay i tikkelt tamezwarut, akka s wudem unṣib, ɣef timunent. Yenna-d, hatah: Aujourd'hui, le miracle est là. L'opinion générale en Kabylie, c'est que notre avenir ne peut se réaliser que dans et avec nos propres institutions. Le président du MAK l'a si bien exprimé dans son intervention du 23 novembre 2012 à At Ḥemdun, en affirmant que la solution réside dans la mise en place d'un État kabyle qui seul pourra garantir les droits du peuple kabyle. Ayagi yezzakan-d belli ur yezwaren ara wigad-agi d-yeqqaren belli Bouaziz Ucebbi ur yebɣi ara le MAK ad iruḥ ɣer timunent. Ma d akken ad ferneɣ gar timunent akked timanit, timunent ara ddmeɣ. Ulac aɣref di ddunit umi ara tiniḍ ma tebɣiḍ ad tiliḍ d amunen, indépendant, ad ak-d-yini ala. D acu? Ass-agi, asteqsi d acu-t? Amek i nezmer ad naweḍ ɣer timunent? U daɣen, ilaq ad nerr i lbal-nneɣ, llan wigad i yettwalin belli tifrat d timanit, nekkini mgardeɣ ɣef wiyaḍ, ttwaliɣ belli ilaq wigad yettnaɣen ɣef timunent akked timanit, ilaq ad ten-nesdukkel i wakken ad neddu ɣer zdat. Tanemmirt, a Mass, terriḍ-d s teɣzi, s tehri i iseqsiyen-nneɣ. Tanemmirt s tussda. Ulameɛna tura d lawan ad neǧǧ amḍiq i gma-tneɣ Ibrahim. Dɣa ad farṣeɣ tagnit, rapidement kan, ad iniɣ tanemmirt i yal yiwen, yal yiwet i yettekkan, fkan-aɣ-d afud, lemɛawna i tedwilt-agi, ama d le site Timunent au service de la nation i yeṭṭef Mass Juba Yazid, le site Kabylie Belle et Rebelle i teṭṭef Linda At Mɛemmer, Le Monde Kabyle i yeṭṭef Ḥamid Mqeddem d umeddakel-is Ceɛban Ruji d Boussad Bicha. Tanemmirt i yal yiwen, i yal yiwet qui ont pu partager l'information. Tanemmirt-nwen s tussda i kunwi imsefliden, timseflidin i d-ifkan tameẓẓuɣt si tazwara n tedwilt ar tura. Ttiɛad ad wen-t-nefk ass n lǧemɛa i d-iteddun ma irad Yillu. Mass Bouaziz, ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant i keččini yessawalen i tdukli, kečč yessawalen i tegmat, kečč yessawalen i teqbaylit. Ayɣer ala, xas akken yebɣu ahat yili nemgarad di tiktiwin, mi taqbaylit tesdukkel, akken qqaren taqbaylit tezwar kulci. Akka, ad k-iniɣ tanemmirt tikkelt nniḍen, i kunwi d kunti merra d-yeqqimen yid-neɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ad iniɣ tanemmirt i Lyas i d-yeqqimen ɣer tmacinin, ula d netta i d-yeqqimen di tedwilt-nni, asmi d-newwi aselway unabaḍ uɛḍil. Ad s-iniɣ tanemmirt merra i wigi merra yellan yid-neɣ, d sir imiren, ad wen-iniɣ qqimet di lehna d talwit, ar tufat. Ɣas nemgarad di tmuɣli, sduklen-aɣ taqbaylit. Ruḥ, ruḥ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ kan yiwen wawal. Ulac uɣilif. Ɣas nemgarad di tmuɣli, yesdukkel-aɣ nnif aqbayli, ad yidir uɣref aqbayli s tdukli di tlelli. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Tanemmirt-inek. Afud igerrzen. Wamma win i d-nemsawa, ula wi refden wayeḍ. Lukan lliɣ d amussnaw, ur ttɣun anida yella. T-id-seḥḥreɣ s tirga-w ad yuɣal ad yettaḍsa. Ar as-kkseɣ yakk isem i win ittruẓun layas. T-id-rreɣ d asirem, mkul yiwen ad yawi ayla-s. Anda yella yiles iqesḥen, yir ameslay qbel ad s-d-ibru. Yesreɣ awal ilaqen ad t-id-yehder d asefru. Ad rreɣ tirga n waman i mkul ttejra ar tefsu. Di tmurt ad yezreɛ laman, mkul ccedda ar tefru. Tecfiḍ i nelḥa i uqelqal unebdu. Tecfiḍ i nɛebba lexrif uburekku. Tecfiḍ i nelḥa i uqelqal unebdu. Tecfiḍ i nɛebba lexrif uburekku. Anta ur nesɛedda, anta deg ur nedda, anta ur d aɣ-nesru. Abrur i lehwa, mi tɛedda ccetwa d tafsut ay afrux. Zelzez iman-ik, ali igenwan ruḥ. Lqid uḍar-ik, rẓ-it ur s-ttcuḥ. Affug d iferr-ik, ifer d afud-ik, a lbaz amecṭuḥ. Ger-k d ṭṭir-ik, serreḥ i taɣect-ik, tecnuḍ ay afrux. Izeǧǧigen fsan tamurt d amur-ik. Tiregwa n waman sebzeg tiyirzi-k. Lxux d ṛṛemman, cilmum d ṛṛiḥan, ad tgeḍ lɛecc-ik. Mi k-iban umkan, kullec ad aɣ-iban, lgerz ay afrux. Wis ma ara tecnuḍ ma yezha wul-ik. Imma ara tettruḍ ma d ccna i d imeṭṭi-k. Kker ma tedduḍ, d acu ara ternuḍ, kečč terǧa tlelli-k. Lhemm ad tettuḍ, xas ad as-tecfuḍ, yettɛedday afrux. Srifeg tiɣaltin lexlawi iɣeẓran. Ruḥ akkin akkin di laman uḍman. Beɛd-it mekḥelin, ad teffeɣ tin yundin deg ttamen iberdan. Akked yir tismin, d wid ur numin, ḥemmleɣ-k ay afrux. Beɛd-it mekḥelin, ttqerracin yundin deg ttamen iberdan. Akked yir tismin, d wid ur numin, ḥemmleɣ-k ay afrux. Beɛd-it mekḥelin, d tid akk yundin deg ttamen iberdan. Akked yir tismin, d wid ur numin, ḥemmleɣ-k ay afrux. Ay aqcic a bu ttnefxa, ay udhin n tcebbubin. Tina terriḍ d tawenza ɣur-i d abrid n telkin. Ay aqcic a bu ttnefxa, ay udhin n tcebbubin, dima terriḍ s agenza ɣur-i d abrid n telkin. Ma yella daxel yella, ma ulac mačči d timecḍin. Ma yella daxel yella, ma ulac mačči d timecḍin. Ẓriɣ asif yettruḥ si temda f rrif. Ẓriɣ amek tga tayri, yif-it win s-igan nnif. Ay aqcic tɣaḍ-iyi ma tenwiḍ medden akk kif kif. Ay aqcic tɣaḍ-iyi ma tenwiḍ tiden akk kif kif. Ur ttekrif, ur ttixfif, ɣur-k abrid yettɣurru. Ẓriɣ tayri d aɣilif neɣ ahat d ddeɛwessu. Ad ak-d-tefk udem am lexrif, tesseḍs-ik-id ad k-tesru. Ad ak-d-tefk udem am lexrif, tesseḍs-ik-id ad k-tesru. Ɣur-k tadukli n bessif, ɣur-k tikli d menwala. Win ara k-yebɣun lḥif d win ara tḥesbeḍ yella. Ad yelḥu yid-k asurif, ad k-d-yeǧǧ deg lḥala. Ad yelḥu yid-k asurif, ad k-d-yeǧǧ deg lḥala. Ɣur-k ul-ik ma yeshetrif, ur iwala ara takimal. Serreḥ i walleɣ-ik ad yessif, kullec iteddu-d s leɛqel. Ur tt-id-ifeddu wurrif, atan winna dɣa fiḥel. Ur tt-id-ifeddu wurrif, atan winna dɣa fiḥel. Ay aqcic a gma, ay aqcic a timuhbelt d nniya. Ẓriɣ tayri d tnefcict tikwal tɛedda kinna. Kra n win nnan d uḥric ḥekker-it amek i d as-teḍra. D nekk i s-nnan d uḥric atan wamek i d-teḍra. Am ass-a tṣeggmen wussan ay aqcic, ad yuɣal ad aɣ-iban ay aqcic. Am ass-a tṣeggmen wussan ay aqcic, ad yuɣal ad aɣ-iban ay aqcic. Ur ttdumun iberdan ay aqcic, yiwwas ad tedduḍ s axxam ay aqcic. Lferḥ n baba d yemma ay aqcic, atmaten-iw d yessetma ay aqcic. Ass-n ɣur-i d tameɣra ay aqcic, ad neḥmu zzedwa di lḥara ay aqcic. Ad ɛerḍeɣ yakk tiḥbibin ay aqcic, ad rnuɣ tiǧiratin ay aqcic, d wid akk ɣ-yettilin ay aqcic, d wid akk ẓḍant tismin ay aqcic. Ad heggiɣ ijeǧǧigen ay aqcic, ifenǧalen d ijdiden ay aqcic, s tqendurt ittfeǧǧiǧen ay aqcic, d ulzem ɣef yedmaren ay aqcic. Aḥnik ad rnuɣ ccbuḥ ay aqcic, teẓriḍ ɛziz am ṛṛuḥ ay aqcic, ass-n ad ḥlun leǧruḥ ay aqcic, kullec ibeddu d amecṭuḥ ay aqcic. Sqesqer tiɣratin ay aqcic, ad selt merra tudrin ay aqcic, ad crit tissat tɣaltin ay aqcic, aḍilt i udrar akin ay aqcic. Sbuɣer-d imenduyar ay aqcic, ad getsu d taddart urar ay aqcic, ad tafeḍ axxam ijegger ay aqcic, yeggan sseɛd yettnekkar ay aqcic. Ad ssebbeɣ tiḥbulin ay aqcic, aḥeddur timellalin ay aqcic, ad ferqeɣ i teḥdayin ay aqcic, lxir umeɣbun meskin ay aqcic, lferḥ imdaneɣ ferḥen ay aqcic, ad ffreɣ deg uftiyem ay aqcic, seksu temẓin d yirden ay aqcic, s iyuzaḍ d yicriḥen ay aqcic. Iṭij abeḥri tili ay aqcic, aggur itran ttziri ay aqcic, lqahwa latay d uyefki ay aqcic, akked lgazuz n yifri ay aqcic. Ad ak-ssiɣeɣ lmeṣbaḥ ay aqcic, ad yers nnig umeṭraḥ ay aqcic, kemmel alamma d ṣṣbeḥ ay aqcic, yelha win yebnan f ṣṣeḥ ay aqcic. Ad k-ɣliɣ gar ifassen-ik ay aqcic, ad sleɣ i nnehta n wul-ik ay aqcic, ssem-inek d lferḥ-ik ay aqcic, d lferḥ-iw ay d lferḥ-ik ay aqcic. Ad k-ḥemmleɣ s teqbaylit ay aqcic, ḥemmel-iyi s teqbaylit ay aqcic, tecbeḥ tayri s teqbaylit ay aqcic, ayen-it-id s teqbaylit ay aqcic, tecbeḥ tayri s teqbaylit ay aqcic, ayen-it-id s teqbaylit ay aqcic. Nekkini d afellaḥ, kkreɣ ṣṣbeḥ, kerzeɣ akal-iw. Nekkini d afellaḥ, kkreɣ ṣṣbeḥ, ẓriɣ d akal-iw. Bubbeɣ azaglu s ṣṣeḥ, teṣreh si ay teqreḥ, ṣṣbeḥ d uḍerf-iw. Ṣṣbeḥ d uḍerf-iw, xas d ameddaḥ, xḍiɣ-as i ccḍeḥ mačči d ccɣel-iw. Xas d ameddaḥ, ǧǧiɣ-as ccḍeḥ mačči d ccɣel-iw. Mačči d ccɣel-iw a tin d-yuɣen. Ayen izedɣen allaɣ-iw d ayen akk nniḍen, a tin yebɣa wul-iw ayen ad ittekksen. Attan tedyant-iw a wid d-isellen, a tin yebɣa wul-iw ayen ad ittekksen. Attan tedyant-iw a wid d-isellen, a Tizi Wezzu, a Tizi Lili. Ay ifer n wuzzu ɛzizen fell-i, a nekk yid-m ara nru, a tin ur neẓri. Yiwwas ad nerzu ad nxebbel kulci. A lqahwa n wasif, lqahwa lḥemmam. Anida ay asif, anida ay aman, anida-t lexrif ur teǧǧi ɛeryan, anida-t nnif, anida-t laman. Lɛecc kkseɣ i timiɛraf din kan, taṣennart d lfuci d ṣṣyada iselman, taḥmamt ɛedni ɣer tala n wunan, ay ɣil Ɛisi akal aberkan, asif n At Ɛisi ar iṛeḥḥalen, Camlal Camlali ar iḥesnawen, taxuxt s At Yanni neɣ s Iwaḍiyen, s At Wasif ihi neɣ s At Yiraten. Lḥedd n Buɣni tiɣez umecras. Cergeɣ-d tiniri akken bdan afras. Ffɣeɣ-d ɣer tizi, teffeɣ-d leɛnaya-s. Ḥmed Umerri amek tga tarwa-s. Bubbeɣ tigejda a tala n yilef. Kkiɣ-d Ɛemrawa abrid d asḥissef. Ma n jeddi d baba amek ad as-nanef? Win yebɣan yebɣa, wayeḍ ad iḍerref. Ccbaḥa n udfel, adrar n Ǧerǧer. Ccbaḥa n udfel, adrar n Ǧerǧer, tamurt n Leqbayel, tislit n wanẓar. Tizegzew temlel, falen-d leɛwanṣer, yal targa tenfel, yesrugmut iɣẓer. Abrid ad tekkeɣ seg win i yeɣran, tawwurt ad tt-dehmeɣ. Abrid ad tekkeɣ seg win i yeɣran, tawwurt ad tt-dehmeɣ s axxam n Sliman. Bɣiɣ ad nseɣ deg wul n iberdan, ay ilaq ad ruḥeɣ ay ifer n wergaz. Tawrirt d Mimun beddeɣ gar iẓekwan, tawrirt yettwattun amek ur d acfan, tasaft ugemmun ɣer Buɛednan, a win ileḥḥun iɣil ak-d-iban. D taleṭṭaṭ muqel d afus qqaren-tt, ay gidren ḥemmel ihus tiferret. Mer d asen-nkemmel ay aḍar s tidet, mi nɛedda i uswel ad d-tban Tubiret. Ɛeddaɣ ɣer Muḥya nesɛedda tallit, ufiɣ-t-in yella amek akka ulac-it. Ɛeddaɣ ɣer Muḥya nesɛedda tallit, ufiɣ-t-in yella amek akka ulac-it. Ah ya Muḥ a gma, terreẓ tecbalit, aqbayli n wass-a teɛreq-as teqbaylit. Uliɣ ar Micli ṣubbeɣ deg Iferḥunen. Tawwurt d teẓgi kefleɣ-d ikfilen. Tizi bar tifri, tizi icellaḍen, tebda tesmiqqiz d waɣ illulen. Iṭij ageffur d tameɣra n wuccen. Aẓberbur aqur a win yennudmen, wi bɣan acercur, hat deg Ɛekkuren. Win yebɣan amur, yaf-d amek ay yexdem. Ayla n At Ḥmed ur nezgil taqa, ar Ccix Muḥend nger di lxelwa. I tcerḍ akk yewweḍ-d, nḥeḍr-as ass-a. Acengu yeḥles-d, aqbayli yeɛya. Mer mazal lawan mačči d azuzwu, abrid d nnican ar ukeffadu, akken, akken kan tifrit d Weqbu. Bgayet at war tiran akin as-nernu.